Deng dah. Bini 6 tahun dari Malaysia. Abak puto kacelepan benar. Belum mare. Lu. Kok saya nyaman apa ngarai Markoya biar dia. Markoya ruwa kan saat ada lagi nah mate. Ha, saya terang arwah. Pakun ndek kang kok terang. Arah bangsa bengan saat ya. Iya. Nyaman sip. Aduh, Mbok. Ku dateng ong ku Markoya cucu ya Allah. Aduh pacalan anak. Pacalan hune terkolenang. Sampai dengan nasional dia berma tompana. Apa basa-basan? Tak tahu jeliring bini iya. Biasa ring laki. Hai Ratin, bulan purnama, bulan yang terang. Dari mana kau sayang? Kau tak tingteng lek dalam pete. Tika padeng neng yate. Jok kaki man. Tiap ketemu bing kok laku apantun. Si akung buah. Matak sepur kepek selender soon. Buaci aku. Jangku nari aku padamu, Mar. Cuma kakir tak ngerti. Nasi pote juga acan. Cakep. Arah apa boleh Gi? Agom bala boleh? Tak jere-jere. Terus, berapa? Iya njek, Mar. Nyaman kan, Mar. Nasi pote juga acan. Nggak bertanya, Mar. Kabung kayu. Karena bareng. Sorry lah ya, bukan level gue gitu loh. Betang jera, cek sombong ah. Paposang ni on pontal lagi on. Tak pada ngaratin. Jamu nih kan, jamu kuatnya kan, jamu nih cumintan kakak, ya kan. Jamu nih amat, jamu kuatnya ya. Jamu aja nak. Tak tahu apa kira bersebut kecil jamu. Pola buat nasi aku serah kok. Sungguh ban, matur mati ya. Mati sih bi. Tak goreng deng. Jamu kuat. Mas jaga sinten magina kasabagi ya. Cek ngusuan, cek ngusuan. Ya jamu gena. Singko jual jamu stres, jamu ganteng, jamu mari turuk-turuk cewek. Jadi ya tepak. Jamu turuk-turuk cewek jadi. Tujuh. Oh, gege. Lima lek. Tapi yang kuan jera manti ya lek yo. Tanggung beres, jok kuatir. Dumalemena bedoring, musuhan kia. Terus puringa buateng celeng mulus. Kuan. Jamun di juminten. Dukale tira. Cek beri lampu. Tepak jera. Saya nggak kasih tarik Markoya. Dikit nangan lengkok tirak di jenmuah. Niki jamune. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tirak legion. Asli. Mak tirak rajum. Aduh. Larak jum. Iya lakar mang. Lakar lalak, mon pertama lalak. Degi budi celep. Aura keluar nang kulit. Iya lah jum. Tones mun Satya Markoya kening dia. Ya jum. Duh, niki banyak galu pisina Pak Kardiman. Tidak lah, kalau benar kapi jera, engkau saya kabur ntar kamar koya lo. Ikhlas Pak
Iya, ikhlas raja abana lah yo. Matur sembah nuwun, ala rezekine anak soleh. Alhamdulillah. Mun pas bedho uring banyak meli-meli ngak Pak Kardiman beri banyak-banyak. Sugih tak kira tak sugih. Belum. Dek. Dek. Dem, orang nyari. Mulai gelap. Wah. Hanya Kardiman lagi, Kardiman lagi. Maling-maling utang. Uwe nak dapat uwet. Ah, ini punya cara. Ku colok dah bikin buat nabar kok. Coba kacaran kok. Kata apa man? Uwe nggak jual aja, yang ada camilan, kopi. Nanya. Ngincom bago, sekopuk jardu sapa saya melia. Bapak betul deh. Walah, udah mau pinjem itu malah benak-benak utang. Hah, nah kalau Aliman. Jangan lama-lama. Lah, ngak jeri ya. Ah, semula gelap. Kardiman. Makanya minta ampun. Ya, nggak ada ini kelakuannya. Yang ada. Ayo kita, in. Cik. Bermaji kok bermaji. Cuma niat, emang apaan amat niat? Ano? Natong antiman kok pentol. Apa nasi bindul? Suara besar kio. Ntar kau bindul. Ya, kajana. Hanya, udah pinjam untak-untak. Ayo mayan lu, lani mo. Aku. Cepet kacangin jam suruh majar. Hari ini nggak ada yang kena nim lo. Semua malang yang ini harus bayar. Mangit duit. Oh, lamun buat nak kun beri keng. Enggak lah jo. Catat. Utang boleh. Wah. Utang lagi. Natan Adiman. Hah. Alah ini. Suruh beseki muara kabidul bindul. Senyaman dia langsung tes beli. Kamar kau yang itu mau oleh dah. Halo, oke guys. Aku sekarang lagi ada di pedesaan guys. Pedesaan ini gunung-gunung ya. Yang banyak batu-batu. Cuman saya sekarang kebetulan lagi berngaup-ngaup guys. Dan aku mau ke Surabaya guys. Mau perawatan gitu. Mau mandi susu. Ikuti terus ya guys ya. Makanya ikut terus ya. Ikut Markoya. Jangan kemana-mana. Arwah Markoya. Suratina. Sampai darah nasional. Berma sapa anak. Tongkeng sama lotok nih. Beraksi hei. Rambut harus diribonding, harus pedicure, manicure. Berana granat, drut. Berana granat, drut. Berana granat. Berana granat. Drut. Berana granat. Di manjir ya. Berana granat. Berana granat. Berana granat. Sekalian laki mana? Macam akan cuma nak juminten roh. Oh, wala masih ngabas malolo kan kau Berana granat. Berana granat. Ai. Kena itu lokal. Berana granat. Di Bali. Maksarya. Lu mana? Berana granat. Berana granat. Berana granat. Ya, granat.